may be a shining light to the nations, a shining light to the peoples of the earth, till the whole world sees the glory of your name. May your pure light shine through us. Hallelujah. Fai tagata nei au tafa fai. E maualuga lona alofa. Hallelujah. E maualuga o te le aeina. E maualuga o te le monuina. E lau. Come on, let's declare it one more time as we sing. His love is so high, so high, I can't get over it. So low, I can't get under it. So high, I can't get around it. Oh, wonderful love. Hallelujah, hallelujah. O le alofa la le Atua ia te oe, e maualuga. The love of God for you is so high that you can't get over it, that you can't get under it, and that you can't get what? Amen? A lalo mai lalo whapta. You can be seated. Thank you, worship team. Amen. Vi'ia. E lelei lava le Atua. God is always good. Can you say amen? Amen. Te mana'o te fai atu se fesili iā oe nei taeao. O a mai oe nei taeao? Amen. How are you this morning? Amen. Are we good? Hallelujah. In the name of Jesus Christ, I want to greet you that the name of Jesus that is above all names. Amen. Faatalofa atu la ia te oe nei itulā o le aso i le suafa o le manumalo Iesu Keriso. Faafetai i le Atua o lea ua tatou aulia mai lenei aso. And thank God for the opportunity. Faafetai foi i le susuga ia Pastor Tau mo lenei avanoa e le faamamaina foi lenei avanoa. And it's an opportunity for me to share the word of God to you this morning. And it's an opportunity for us to hear from the word of God. Can you say amen? Amen. Amen. Te mana'o e so'e lau tusi i le Isaia mataupu e 40. And if you have your English Bible, you can turn to Isaiah chapter 40. O i e maua ai se tatou faamalosi nei taeao. Isaia mataupu e 40, o le a amata tatou faitau i le fuaiupu e 29, faagata mai i le fuaiupu e 31. A maua lau tusi fai mai amene. Tatou faitau faatasi ai ia. Na te avatua le malosi i e ua vaivai, a e ua leai se malosi, na te faatuputele i ai le malosi. Ai ma tigaina tama matutua, o taulelea foi, e paʻū lava i latou. A o e faatalitali ia Ieova, e toe faafouina lo latou malosi. Latou te femoei, ae le vaivai, latou te savavali, ae le tae. Amen. Father, we come before you this morning. Tama faafetai lenei avanoa. Matou te talanoaina ai i lou upu. Matou te suesue i lou upu. And Father, Lord, I come before you as we hear your word. Father, I just pray for your unction. Lord, and as I lean upon your ability, Lord, and as I lean upon your Holy Spirit, Tama o au na o seina au auna. O te faalagolago i lau Agaga Paia nei taeao ia tautala oe. And Father, Lord, I just pray, Lord, for the hearers, Lord, I pray that you bless them. Tama te tautala, o te tatalo foi nei taeao i e o loo faalogologo i lau upu. That we be good seed into our hearts. And we pray, Father, that your word will be in their hearts and flourish. Be with us. That everything that we do, we glorify your name. In the mighty name of Jesus. And everybody say, Amen. Amen. Hallelujah. O le tatou oo loa i le upu a le Atua lenei taeao. A o le i tautalagia le upu a le Atua lenei taeao, ou te manao ina ia faamalosia oe, faamalosia lou loto, e tatala au taliga faaleagaga, tatala foi lou loto ia faatagaina i le agaga o le Atua e ulufale ia te oe nei taeao. So I want to encourage you this morning, before we get into the word, I want to encourage you to open your ears, open your heart. O talitonu ua fai sina, ua, you know, some of us have been really busy this week, right? We had a big function yesterday. We celebrated Elisea and Mika's celebration, right? So it's natural for us to feel tired. O nā tua tagata e lagona atu le vaivai le tino. But this morning, I'm not going to be too long. Turn to your neighbor and say, I'm not going to be too long. Amen. So I want to encourage you to open your heart, and there's something that God is encouraging us. E i ai se feau mo ʻoe ma aʻu nei taeao, ina ia faamalosia ai ʻoe, auā foi lau auaunaga i le Atua. Amen. So I want to encourage you from the Word of God this morning, o le tatou mataupu po o le faamalosi mo ʻoe nei taeao, e mafai e le Atua ona liua ou vaivaiga i le malosi. Amen. God can use your weaknesses and turn them into strength. Say, I'm strong. Fai mai, ou te malosi. Amen. The Bible says he gives power to the weak. O le tagata o lo o malosi, e le manaomia se isi malosi a because they're strong. E manaomia tagata la e vaivai le malosiaga. O lou ului foi la mo oe lenei taeao, o lea ua tatou i ai vaitaimi i le olaga ua amata ona faigata a. Ae vaai i le soifuaga nei ua taugata. You look at petrol these days, it's almost $3. Everything is getting more expensive. Housing is getting more expensive. The cost of living is getting more expensive. And it's getting harder to get a job, right? Ua amata ona ta, and we're living in times of uncertainty. Ua tatou i ai i vaitaimi le mau tonu. O mea la ia, o, in things of life, o mea i le olaga o le tagata, these are the things that are challenging us. And sometimes when we're challenged and we're squeezed, it makes us what? Weak. But I'm here to encourage you this morning that God can strengthen your weakness into strength. Te le iloa po o feagai kei ai. O te lea tusitusi lima foi la ia te oe nei taeao. And I'm not here to point a finger. And I don't know where you are with your relationship with God. Atonu ua e sau lenei taeao o nei te sau ma ni vaivaiga. Atonu o nei te sau ngaiga ma kua akoa lau malosi. Viia le Alii. Amen. Keep going. But afai o oe nei te sau te lenei taeao e i ai ni ou vaivaiga, o te fia faamalosia ia te oe nei taeao, e mafai e le Atua ona liua ou vaivaiga i le a? I le malosi. Say, I'm strong. I'm strong. O te malosi. The Bible says he gives power to the weak and he gives might and increases might and the strength. But those who wait on the Lord, he will increase and he will renew the strength. E faamalosia, e faafouina foi le Atua le malosiaga o tagata o e e lo o faatalitali. And I want to encourage you this morning that don't allow yourself being tired. I don't know if you've, you know, maybe you've got some goals and maybe you've, you know, going through some challenges through life at the beginning of this year. But I want to encourage you to get back on the boat and get back on, or get back in control of what God has for you. Amen. Because sometimes when we start something, we start off good, right? Ah, ai vaai nei se tama fusu. Ah, i le amataga o le fusuaga. At the beginning of a fight, the boxer is, they are the strongest point of the fight. Why? Because it's the beginning. Ah, o la e faatoa amata le fusuaga, o la e fit. And if you look at a boxer, ai vaai le, ai vaai tagai lava i le tama fusu, po o le teine fusu. At the beginning of a fight is they moving around, ah, e gaioi vai, e gaioi le ulu. And if you have a look at when they punch, there's a nice and sharp, right? Why? Because they're strong. They're strong. But as the fight goes on, as the fight goes on, they start to become what? Weak. I le amataga o le fusuaga e vaai, o matua alu lava lima, alu, alu le ulu, alu vae. Aisea? Because o la e i ai le malosiaga i le amataga o le fusuaga. Taamilo lima, ono, fitu, ke vaai, ua amata ona tau vaivai vae. I le amataga o le fusuaga, o la e matua alu lava lima, but e ke vaai atu, ua amata ona sela, ua tau le ou lima. E alu atu foi le ku'i ua tau le, ua le au. E alu atu foi le ku'i ua misi. Aisea? O la ua amata ona faalogo le tama fusu, ua sau le vaivai. E faapena foi la se ata faaleagaga ia te oe ma au. E i ai taimi saogalemu ai le olaga a. E i ai taimi e, e, e lelei ai le olaga. E i ai taimi te faalogo atu matua e malosi a. There are times in life that you feel like you feel like a conqueror. There are times in life that you feel like you're an overcomer and you're strong, right? But there are times that you, e i ai a taimi te faalogo atu ai, e ke vaivai, ke faalogo foi le fiu, ah. Amen? Is it just me or? E tofu uma tātou ma vaivaiga. E eseese foi vaivaiga o tāua ma au. O le mea o te vaivai ai malosi ai foi lea uso. O le mea malosi ai le uso lea o te vaivai ai foi. Not everyone has the same weaknesses, but I want to encourage you this morning that we all have weaknesses, and my encouragement to you this morning is God can change those things. O mea na e vaivai ai oe, e mafai e le Atua a ona liua ina ia avea ma malosiaga o oe. When I was at school, I used to be scared coming in front of here and, and speaking. Taimi sa aoga ai, e, e, o ke se i tulou, o ke lo ke mea o ke pala ai e ku i luma o ka. A fai la se mataupu foi ngale o la e, e, e mai se avanoa ia mākou e fai se kokolaga. I won't turn up to school ke le aoga. Because I was scared. But I thank God that those weaknesses, He's turned it into strength, and I have the ability now. E mawhai e ono tūra'i o tō luma, e mawhai ono tautalagia le upu. It's not for my glory, but it's for the glory of God. O mea faapea, o vaivaiga, e i ai taimi te vaai faatauvaa ia te oe. E i ai taimi te faapea oi o ke le akamai, o ke le, ko le agavaa i le mea lea. O ke le, e leai sou malamalama i le mea lea. A o le taeao lenei, o te fia faamalosia ia te oe, o lou faatauvaa e mafai e le Atua ona faaaoga oe. Le Afioga le Atua e faaaoga e le Atua le mea, le mea vaivai. E faaaoga e le Atua le mea vaivai. God can use the weak to shame the what? The strong. Amen. Fai tagata nei au tafa. O oe matua e malosi a. We find our strength in God, amen. Te lo, o, o, o lo malosiaga e mai lea, mai le Atua. E leai se, e leai ma se mea e, e maua ai lo malosi. Listen, friends, I want to encourage you young ones. The strength that you're looking for comes from God. Now listen this. I want to encourage you. A lot of times people do other things that we shouldn't be touching or we shouldn't be doing because we're looking for strength. We're looking for a, a, a quick way out. We're looking for a, a quick answer. But that strength that you're looking for, it comes from God. O le malosiaga nei te, nei te manaomia e mai lea le Atua. And only God can strengthen you. And if you put your trust, o, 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 o le malosiaga o le tagata, o le fesootai lea o oe ma le Atua, e mafai ai ona maua ai le malosiaga ia te oe. And when you connect with God, God will encourage you, God will strengthen you, and He will direct you. Ai manao foi la ina ia faamalosia pe malosi le, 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 lou agaga faaleagaga, e manaomia e oe ma au, i lea fesootai i le Atua. Can you say fesootai? Amen. Fesootai. Pei o le lua fesootai se i tulou a, e te, tele o taimi te lua fesootai ma, ma, ma lou toalua. Tele o taimi ma te talanoa ma lou toalua. A lot of times I, I, I talk, I communicate with my wife. E faapena foi la le lua mafutaga ma le Atua. E manaomia e oe ma au le lua fesootai ma le agaga o le Atua ina, ina ia mafai ona faamalosia oe. Can you say amen? Can we be upstanding tonight, man? Have a quick stretch. Amen. Lei lava le Atua. Te mu uma lava. Fai tagata nei o, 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 o sai koe kiki au makaua. Amen. Alalo mai lalo taftai. You can be seated. Ai vaai i lou uso ngai au kafa ngai kau, kau kuri moe. Kau moe pō uso. Faamalosi koe kiki au ma kāua. All right, let's get back to the word. We find our strength in God. We find our strength by trusting in Him. O lou faatuatua ma lou talitonu ma lou fesootai lea i le Atua, o i e maua ai e taua le malosiaga. Waiting on the Lord. The Bible says, but those who wait on the Lord, o e faatalitali i le Atua, e toe a, e toe faafouina le malosi o tagata. You know, a, tele o taimi a e alu e fai lau faatau. A e alu e, a, a, po, po, po o fea lava e fai lau faatau, po pack and save, wherever you go. You know, when you, when, when you go and pack and save, a e lako e kū, ngai, ngai e umi le kiu. E le umi anga e kūkū, faalogo atu pei se komumu le mea lea a sau a. It's the nature of us. It's the nature of us. It's, you know, there, there, there was one time, there was one time I, I went, I, I, sa fai lau faatau pack and save, I ordered kemi lenga o alu e fai lau faatau. Aua o le pisi. And I went and did my shopping and I eh, nga o kula ia le queue, aku fai aku, pe kai lua, kolu i kangaka wala whakalikali i queue. And I went and sat in the queue and as I was waiting, nga o vaai aku le isi, le isi ku, wa maka kau ngao ngao mai le queue lea. So I, from, I jumped from this side to this side. Nga o alu ma koso mai lou loli ave le queue lea ku vaai aku, lau kau ngao ngao mai. But as I was waiting on the queue, au whakalikali e, e server, o ke vaai aku, Pei ua i ai se mea la e faaletonu, le, ua silou le alu o le, o le scanner lomatua, se tulou, a, vaai aku, pei ua i ai le mea la ua faaletonu i le masini. And as I was waiting, au faakalikali, and I looked where I was standing, o le tagata lena e o tua, o la ua oo i luma. And I'm still waiting. I'm still waiting. Sa ou fesili la, a o fai le tatou mataupu, sa ou fesili, why? Why? Because a lot of times we want to be, we want the quickest way out. Ah, e tele o taimi a, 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 a mana'o se mea, e mana'o vave, e mana'o a le taimi na. A o le faamalosi lea o te mana'o ina ia lu'i ai ia te oe, wait on God's timing. O le taimi o le Atua e eseese ma le taimi o le tagata. O le tagata a mana'o se mea e mana'o vave a. E mana'o vave, e mana'o a le taimi na. E mana'o ina ia fai loa le mea nga. But God is asking and encouraging us to wait on Him. E eseese lau faatali, e eseese le faatali i le taimi o le Atua. And I want to encourage you, if you study, I, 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 so, so le upu lele wait i le fengo le Atua. If you have a look at, if you study the word of waiting, what it means to wait, it means to hope. It means to anticipate or it means to trust. O le tagata o lo o faatalitali, o le tagata foi nale o lo o tuu le faatuatua le Atua, tuu uma le faamoemoe. E talitonu e fai e le Atua le auala, e tatalaina e le Atua le auala. Can you say amen? Saya, can you come up, please? Pei ona fai atu, e tofu uma tātou ma vaivaiga, ah, amen. O tātou vaivaiga la, e mafai e le Atua ona faamalosia oe. And God can empower us. God can empower us to, to and this morning I, I want to encourage us that the only way that you're going to see change and the only way that you're going to become stronger is if you allow God to empower your life to make changes. And I'm here to encourage you that God can change your weakness and make it strong. O le taeao lenei, ou te mana'o e, I just want to give you an illustration, se, se i fai se tātou faataitaiga ona uma lea ia tātou mataupu. Amen. I just want to do a quick illustration. So God is, can use your weaknesses to make them strong. E tele o taimi o a'u ma la'u lagona ma la'u saili le Atua ma la'u mafuta le Atua, e tele o taimi o lae mana'o le Atua ina ia manuia oe manuia a'u. Aisea, ou te talitonu, a manuia a'u, a manuia oe, e manuia foi lou aiga. Amen. The goal of my parents, they wanted us to be blessed. They wanted us to be blessed. Pe le tele ni mea, a o, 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 auaunaga po, po, po le, o, o le faamoemoe o matua ina ia ola aʻe ma matutua lana whānau ia iloa le Atua. Amen. And it was their goal to, and it was their goal for us to know God. But I believe that, you know, for us to, to be able to, be, to become strong at some of the things that God wants us to be blessed with, there are some things that we are holding back. Pei ona fai atu, e tele vaivaiga o tagata, ae ou te talitonu e manaomia le tagata o e i ai mea o lo o taofia ai taua ina, ina a, mafai e le Atua ona galue i le loto o tagata. And there are some things that are holding us back from moving forward. Saya, can I have... This is an illustration o faataitaiga. Pei ona fai atu, e i ai mea o lo o taofia ai taua. There's things in life that are holding us back. Sometimes some of these things, o isi mea o lo o saisaitia taua, o le mea lea o le ita. Ah. Can I get another ball? O le ita, ah. O le isi mea e pei foi le avea ma faalavelave ia tāua e mafai ona agai ai i luma le tā olaga taumafai mo le Atua, o le lē loto faamagalo. Sa oo uma ia au i mea ia. Can I have another ball? Maybe you've been offended. Maybe someone said something bad to you and you're still taking a grudge. You haven't been able to forgive them. Can we get another ball, big ball? Maybe you've had a fight with your, in your marriage. Maybe there's a relationship problem. Maybe there's a lot of things that's hurting you. Can I have another ball? O mea ia, o mea ia o lo o taofia i tāua, o lo o taofia i tāua ina ia maua faamanuiaga a le Atua. Ae vaai mai, if you have a look, I'm carrying these things. Now I can no longer be effective in using my hands. E le mawhai ona au whaangalelei au lima, aisea, o le tumu au lima i mea ia. O mea ia o lo o, and these things that I'm holding, I can no longer be effective because it's in the way. It's in the way. Can I get another ball? More. The more you take and the more things that trouble your life, it makes us weak. O mea, o mea lo langa, ah, e, e, e ke mi ke vai aku lau, lau bank account, se fai, se fai e lau bank account ke wai, ke wai ika mai au. You look, I look at my bank account, oh, it's not looking good. And again, oh, I need to pay the bills, I need to look after my kids, I need to, oh, where am I going to get this? All these things add up in life, and it puts a lot of stress in us, and it makes us weak. It makes us weak. Can I get another ball? And the more we take on without giving our cares to God, you can no longer handle these things. But I want to encourage you, the only way that God is going to be able to help you is to be able to release. Stop holding on it. O, o vaivaiga o mea o lo o taofi ai oe, e ma, o, o lea e faamalosia e le upu le Atua ia te oe nei taeao, e tatau ia te oe ma au ona faamaamulu i mea ia. I don't know what it is. You know. You know what the things that are holding you back. Thank you, Saya. Look, look, just hold it. And it's not until I start releasing some of these things. I love you, Finika. Te, te alofa ia te oe uso, te whamangalo fo ia te oe. And it's not until I stop holding some of these things, my anger, some, I'm still holding on some of these things. But the more I stop holding on it, and as I start releasing, I now have full effectiveness of the blessings of God. O te talitonu o, o, o manaoga ina ia manuia oe ma ia e malosi. And God is encouraging you this morning to be strong. Can we be upstanding? O le upu nā le Atua mo oe ma au. Like I said, we're going to be short this morning. This is an encouragement for all of us, for all our relationships, and for everyone that's in the room right now, that God is encouraging us to be strong. Can you say, I'm strong? I'm strong. O te malosi. Amen. Trust in Him. Trust in Him. Fai mai le, le Kalatia lea mataupu e ono faaiupu 9, aua ne i tatou faapalapala i le amio lelei, auā ona po e tatau ai tatou te selesele mai ai, pe afai tatou te lē faavaivai. Atonu na koe kiki aʻe e oo i le taimi e te selesele ai. Maybe you're so close on reaping on what you're working hard for. And I want to encourage you, don't quit, don't stop. Keep going. Keep going. Because you're almost there, and what you're believing for and some of the things that God wants to bless you, o mea o faamanuiaga le Atua, o nai koe kiki ai au lima. But I want to encourage you, don't give up. Fair. Say, I'm strong. I'm strong. Let's pray. Father, we thank you, Lord. Te matou faafetai i lenei avanoa matou te faafoi atu le viiga ia te oe. Te matou faafetai na o oe mafai ona liua matou vaivaiga. Father, only you can change our weaknesses into strength. Father, I just pray, Lord, that you will encourage us. Tama ia faamalosia pea matou loto. Faamalosia pea matou agaga e mafai ai ona galue pea mo lou finagalo. Father, I just ask, Lord, that you, whatever weaknesses, whatever struggles that we have, I pray, Father, that you help us overcome these things. And as we trust in you, and as we wait on you, Father, that you renew our strength. I pray, Father, that you give us the heart to stay strong. And I pray that you bless everyone. We thank you. We glorify your mighty name of Jesus. And we pray. And everybody say, Amen. Faamanuia le Atua i lou loto nei taeao. May we be a shining.